Ruáingga koumoré zasé ganir bolot baijjé hoó, suk tákite añdá banai faijjíla age. Toi yá de ar banai no faribá. Yá keéne solibá de tuáñra yá? Hé? Kidnap gorón, Mog bagir dalali gorón, Bangladecor fulicor fundon. Íin none tuáñrar ham? Ó, tuáñra kiyólla Ruáingga buli hoiyóre nam fuço de hánnak? Tuáñra Ruáingga ni? Tuáñra Ruáingga no. Añára tuáñrare inkar gorí de, tuáñra Ruáingga no. Añára hoi fari, tuáñra Arkanor zobinor mazé no zaiba, no goliba, hamó no goriba, ageyó no goró, ehóno no goriba, muúntuyo no goriba. Tuáñra bana sirif Bangladecor mazé teilla surat jamat boniyaré hosara háibolla, zena goríbolla, kidnap goríbolla, mara fiça goríbolla, Mog bagir loiyaré uggúa óiyaré, ódode Mog boni giyói, kafer boni giyói, Buddhist boni giyói, íin boniyaré zasé mozlum ókkolóre dhaháñti goríbolla, bolatkar goríbolla, maribólla, haçibólla, zulum goríbolla, kidnap goríbolla, Bangladecor mazé fundo ódde tuáñra. Zetodin rifuzi asé, etodin tuáñra asó de yá. Rifuzi Arkanor zobinor mazé farai zailé mottor tuáñra cúp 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 gorí luki zaiba goi, añára hoi fari. Tuáñra Arkanor zobinot no zaiba, éçe goliyo no fariba, tuáñrattú dur héñça munai, tuáñra ageyó no golo, ehóno goli no fariba, kempo ólar fúañti goli no fariba. Arkanor zobinor mazé Ruáingga ókkol, incáallah, Allaye rit firaiyóre no aníbo né? Hé? Incáallah, Arkanor zobinor mazé Ruáingga, ziín hakiki Ruáingga asé, íin eçé Arkanor zobinor mazé zar zar bera tara tara zaibo goi. Héçe tuáñra héçe yé zai no fariba. Tuáñrattú dur okat nai, héçe golibálla, héçe zaibálla. Íin añára hoi fari. Aijja ho bosóre tará RSO íin bazi gorédde, ho bosóre. Namorot ókkol, fúñda fuain ókkol tura. Tura fúñda fuain, Buddhist ókkol. Tuáñra kafer, tuáñra musolman ni? RSO cóntaraci ba musolman ni? ARSA dikkó né? Aijja juma juma asto din no tuáñrar monti. Dehó to Arkanor zobinor mazé keéngorí tholer ókkol gorér. Keéngorí gorér dehón na, íinoré hoóde imandar fuain. Íinoré hoóde mujahid, íinoré hoóde Jondullah. Ei RSO kuñur ókkol. Muk bani bani aré social media mazé kiyólla aiyódde? Ki hásil goríbolla aiyódde? Ki buzáibolla aiyódde? Hé? Ki soódde? Ki hásil goríbolla tuáñra social media mazé aiyódde? Córom no lage? Córom no lage, begarotor zonom ókkol? Tuáñra Ruáingga ni? Hé? RSO hoóde íba Ruáingga no. RSO hoóde íba Mog bagi, íba kafer ógiyoi. Í kafer ógiyoi. Tuáñra musolman ói hoódde no, tuáñra musolman hoódde no na. Tuáñra Ruáinggalla ham gorór, ham gorí de, hátiyar dóijje de, ham gorí de, Ruáingga koumor hók loiyum de, hoódde no na. Te en hoilé tuáñra Mog bagir lói uggúa. Mog bagi de inde Buddhist. Mane, to tuáñra ítarar lói uggúa, tuáñra musolman hoódde no na. Tuáñra musolmanore tarar lói kiyólla uggúa óiyo? Tuáñra tarar lói uggúa óiyo de íba, tuáñra Buddhist boni giyói de. Mondu, Bosidong, Rasidong inor mazé Buddhist tái no faribó. Incáallah, Allaye no rakíbo. Buddhist Mondu, Bosidong, Rasidong or mazé Buddhist Mog bagi. RSO Mog bagi. Iín Mondu, Bosidong, Rasidong or mazé tái no faribó. Abadon tái no faribó. Zina háram tuáñralla eçé. Tor bafe to toré lukai raái no faribó. RSO goijjódde endilla sobut tor bafottú de diya foribó. Cúfaiyaré raái no faribó. Ze honó Ruáingga boniyaré RSO ma fuain diyó. Maa boinaindóre thocár goijjó. Kempor mazé ARSA buli hoói añátura loi maijjó. E fuain hínor bafottú fusár goríbou de héçe foijjonto de bafe misá hotá hoiyóre cupai nofaríbou. Cupaiyóre rái nofaríbou, incá Allah. Arkanor zobinoré fak goríbolla, beiman ókkolóre saf goríbolla, munafek ókkolóre saf goríbolla, cóntaras ókkolóre saf goríbolla, Arkanoré nafak goijjé de ínoré saf goríbolla, maa boinaindóre zulum goijjé de ínoré saf goríbolla, Islamoré etek goijjé de hínoré Karbolla moidan banaibólla, sita hóla banaibólla, Allaye zendilla ókkol tuli diyé de nodehór, nodehór. Tuáñra aijjó juma juma aicto din no, tuáñrar muntu hítara. Keéngorí nodehór, keéngorí tará tái farer, keéngorí tará ham gorí farer, keéngorí tará héçe gúnzai farer. Tuáñra 12 din gúnzai faijjó né? ARSA 12 bosór óiye. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, 12 bosór óiye, 2013 lóti góille de. 2013 lóti uiththé de, 12 mazé ekkán cóor furai diyé, 13 mazé Abu Ammar, Abu Ammar Jununi, íbaré Allah hefazot gorouk. Híbaya Arkanor zobinor mazé nizor baf dadar dinna zagar mazé zai, hénti fuain ókkol, zendilla ókkol tuillé de 2013 lóti e foijjonto ho bosór hísab gorí sógoi. Ítara héto bosór keéngorí tái farer? Tuáñra kiyólla 12 din tái no faro? Ek Mog bagi Arkanor zobinor mazé uiththé, Bangladecóttu, Bandarbonottú, Boricalottú, Nepalottú, Sri Lankattú, ikkattú, ikkattú Mog bagi héçe hodún asé, ar ek Mog bagi eçé tuillé, ARSA hoó de íba eriya. Mog bagi Arkanot asé de híbaye Rohingya koumoré zulum gorér, ar ek Mog bagi, ARSA Mog bagi íbaye kempor mazé muhajir ókkolóre zulum gorér. Te tuáñra eçé social media mazé aiyóre, añára Rohingya, añára maa boinaindólla ham gorídde, añáráre zulum goijjé de, añárar maa boinaindóre torture goijjé de, añáráttu hók lá falaiyé de, Rohingya koumor hók olla hátiyar dóijje de, Rohingya koumor hók olla de asé, añára mujahid boni de, honte corom no lage? Mujahid hondilla? Mujahid hondilla gorí bone de? Keéngorí bone de zano né tuáñra? Héçe min asé né? Iman zurai faijjó né? Kafer hodún tuáñra musolman dabi gorór. Koumottú thiañ háibolla. Tuáñra kafer no? Moloi ókkole hoódde no né? Kuran fori fori hoódde no né? Musolmane zodi kafer loiyóre miliyóre zodi ham goródde óile íba musolman no. Musolmanottú musolmanor kaida kanun moziyan de asé ham gorá foribó. Te musolman zodi kafer loiyóre zodi eggúa giyé de óile híte musolmanor dairar bútore nái, íte Islamor bútore nái, íte kafer ói giyói. Eén hoódde no ni, tuáñra no fúnor ni? Tuáñra no dehór ni? Tuáñra Arkanor zobinolla uiththó de. Fura Rohingya koume hoi fare tuáñra kiyólla uiththó de. Fura Rohingya koume hoi fare tuáñra hoóñtore uiththó de, baade luki giyói de, baade tuáñrar lidar ókkole de asé, Hókkani Robbani fuain asé de, ínoré mura bútore golai golai dháis dháis guli mari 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 félaiyé de. Ín fura Rohingya koume hoi fare. Tuáñra Arkanoré beiccó, tuáñra Mog bagir loi milló, militari sorkar loiyóre milló, militari tabbe gorá, Mog bagir tabbe gorá, koumor fiçor uore sailla báñga, bekkílin gorí baade, zettót mazé tuáñrattú fet boijjé, zeb boijjé, tuáñra guddiyó, duñdiyó, dáiyói, hoçé giyói, ARSA furai giyói, ARSA nái, Saudi Arabor mazé, Arob decór mazé, Pakistanor mazé, Bangladecór mazé bout bosór dhul baijja baijja asé, munafiki gorí gorí, beimani gorí gorí bout bosór tuilló. Tuli baade de tuáñra fet boijjé, guddiyé, duñdiyé, dáiyó goi. Ar ebbar eto din baade, ARSA uçánor baade, ARSA uiththé de, duniyai deké de 2017 mazé, 16 mazé, óine? Tuáñra 2019 mazé Bangladecór mazé kiyólla uiththó? Tuáñra Rohingya óile Bangladec loi tuáñrar loi ki taaluk? Eé? Cíthi nai goríbolla zaga no fodde nar. Eé? Nomrutor jamat, Feruonor lockor ókkol, Tuáñra Arkanor zobinor mazé goliyaré Rohingya koumolla ham goríba de. 2012 mazé maijjé de, há, tuáñra hoçé gila? Eé? Hoçé gila tuáñra? Ek farattú ar fara zaito no dodde, maincóttu sañda tulódde, maincóttu, maincóre kuli dóri dóri loi zargói de, há, tuáñra hoçé gila? Eé? Fura Rohingya koum hoibáre tuáñra Rohingya koumolla ham no goríba de, fura Rohingya koum hoibáre tuáñra Rohingya yó no, tuáñra Musolman ó no, tuáñra Mondu Busidong Rasidong mazé táiyo no faribá, zaiyó no faribá. Tuáñra zina háram ói zaibói, ere sobor goró na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ókkol.